Dai topo, dai topone, dai topone, eh? Cugiole, no le orecchie non se le fate pulire perché non gli piace, eh? Allora abbiamo passato la salviettina dappertutto, su quella bella schienina, eh? Eh, se non lo molli come faccio a lanciartelo, eh? Come faccio? Dimmelo. Vai, guarda il papà, vai, guarda che ti chiamano, guarda che ti chiamano. Bravo, bravo, aiuto, amore, oh santo cielo Pornanin, eh Pornanin, questo bimbo, non mi vuole nessuno, non ti vuole nessuno, mannaccia, eh vabbè, sono bravo, eh sì, un po' manesco ma bravo, eh? Appena uscita, track, bella sporca Grazie Grazie Grazie